diolch yn fawr iawn am y gwahoddiad. Ac pan dwi'n edrych ar y gynulleidfa ymlaen i fama, dwi'n ama bod eisiau rhywun i roi gwybodaeth i chi. Da chi'n edrych yn gynulleidfa gwybodus iawn, a mae yna amryw yn y gynulleidfa sy'n gallu rhoi y sgwrs yma llawn gystal ar fi. Ond na i wneud y gorau. Be dwi'n gobeithio wneud ydy argyhoeddi chi o 2 beth yn unig, cos mond 20 munud gyda fi. A peth gyntaf i brys, does na ddim cyfle yma i fynd i fanylion holl wyddoniaeth newid hinsawdd. Does na digon amser, sa'n cymryd ffidiau i drafod y manylion, a mae yna lot o bethau i drafod. Mae y hinsawdd a hynny yn dylanwadu ar bob agwedd o'n bywyd ni, bob ail eiliad o'r dydd, gan gynnwys y cyfarpar electroneg sy'n cael ei ddefnyddio yma a Zoom yn y gornel. Mae o gyd yn defnyddio hynny, mae gyd yn cynhyrchu nwyddon sy'n gwydr. Di am drafod brys, a wedyn di am drafod yn fyr be gallan ni wneud fel unigolion ac i raddau be gallan ni wneud yn y gymdeithas. Dyna'r arwydd o'n y sgwrs byr i heddiw. Yn symud ymlaen. Mi'n pwyso yn nofyn a does na byd yn digwydd. Chris. Dwi'n meddwl na'r laptop arall dio, yn nesa draw. Ia, triwch hwnna. Na gyfrifiadur arall sy'n symud ymlaen. Ia, hwnna, oce. Dwi'n gweithio yna. Ia, fi di bod yn gwneud hwnna. A ddefo. Ymlaen yna. Reit. Diolch. Sorry. Iawn. Jyst rhaid gofyn bod amball ddim yn gyfarwydd, mae hwn yn graff enwog iawn o waith Ed Hawkins ym Mhrifysgol Reading yn dangos y newydd yn y tymheredd, yn dangos cynhesydd byd-eang yn dramatig iawn dros y cyfnod ers dechrau a chwildro diwydiannol. A chi edrych arno fo, da chi'n gallu gweld yn glir iawn y newidiadau sydd wedi bod dros y cyfnod, a dyna'r cefndir, ac wrth gwrs y rheswm am hynny, y rheswm pennaf yn hynny, ydy y cofiad yn y carbon dioxide yn yr awyr ac i raddau nwyddon sy'n gwydr eraill yn arbennig methane a nitrous oxide. Ond dyna'r broblem, a fe welwch mor sydyn mae'r newidiadau yn cymeryd lle yn y degawdau diwethaf. Be dwi eisiau pwysleisio, a dyma y slaid tyngedfennol yn y holl sgwrs. Da chi wedi clywed, dwi'n gobeithio am yr IPCC, International Panel on Climate Change. Rhad dwytha oedd yna adroddiad, y chweched adroddiad allan. Ac yn hwnna, mae yna tabl tyngedfennol, a mae'n ei gopio'r tabl yma. A hwn ydy crynhoad o'r tabl yma. Am fod carbon dioxide yn aros yn yr awyr am hir, yr ychwanegiad da ni wedi gwneud ar anthropogenic carbon dioxide fel yr enghyro. Mae'r crynhoad yna yn cyfatsaf i faint mae'r cofiad tymheredd. Ac os da chi'n cofio, mae yna sôn mawr wedi bod am pidio codi y tymheredd y byd mwy na gradd a hanner ar gyfer taled, neu 2 gradd ar gyfer taled. Da ni wedi cyrraedd 1.2 o gwmpas rwan. Felly mae modd gweithio allan faint o ddogn, faint o rasiwns da chi eisiau enw y geiriau gyffredin, sydd ar gael i ni cyn cyrraedd 1.5 gradd a 2 gradd. Dyma ni fama. Chi'n gweld ar y slaid yma. A mae hwn yn Saesneg, a dwi wedi gyfieithu, mae yna erthygl yn barn heddiw, os da chi eisiau dansal yn Gymraeg, 1 gradd a hanner, ac wedyn am bod y gyfundrefn mor gymleth, da chi'n gofod gweithio allan ystadegol y siawns o gyrraedd ar pwynt 1.5 neu 2 gradd. Right? So dyma'r siawns fama. Siawns isel, 17%, siawns canolig 50-50, siawns uchal 83%.
Ac i fod yn gyfrifol, a da ni'n bobl gyfrifol ni'n sicr yn y stafell yma, rhaid i ni gael siawns uchel o ysgoi cyflafan. Mae'r dystiolaeth yn eitha clir, os da ni'n mynd mwy na 1.5 neu 2 waith byth, mae yna beth mae'n gael tipping points. Bydd yna newidiadau eraill yn dod i fewn. Bydd y ia yn merioli ar Ynys Werdd yn Greenland, bydd y tundra yn dechrau datgymalu a rhyddhau meithrin, a lot o bethau a fydd y coedwig mawr ar amser yn diflannu pethau yma. So mae rhaid cadw yr codiad cyfartaledd os bosib 1.5 gradd am bendant o dan 2 gradd. Edrychwch wedyn ar y dogen sydd ar gael 300 a 900 o gaigytunnell. Be di gaigytunnell? Ydy biliwn tunnell o carbon dioxide. Diolch mots be di'r uned. Dyma beth sydd gyda ni ar ôl cyn cyrraedd efo siawns uchel yr tymheredd o 1.5 a 2 gradd. Dyma pam am frys. Reit, beth da ni eisiau gwybod yma ydy faint yn blynyddol da ni yn byddhau. A dyma, mae hon yn Gymraeg rwan, a dyma'r allyriadau carbon dioxide o dawlydd ffosil. Da ni'n allyru o gwmpas 36 i 37 gaigytunnell o carbon dioxide y flwyddyn. A'i dychwanegu at hwnna, a'r carbon dioxide sy'n dod o defnydd tir ac o digoedd wigoedd. Felly mae o 40 tunnell y flwyddyn. Os da chi'n ystyried o holl ddwyron sy'n gwydyr ar gyfer tal mae'n 50. Okay. So, 40, da chi'n iwsio diwedd syml, 40 gaigytunnell y flwyddyn. Cymharwch hwnna wedyn ar faint sy'n gynna ni 300 ac 900 efo siawns da. Ac cofiwch ar y tabl yma, mae hwnna ers Ionawr 2020. So mae'n 2 blynedd i mynd yn barod. So da ni defnyddio, Covid, da ni wedi defnyddio 80 gaigytunnell o'r ddogyn yn barod. So mae hwnna felly yn dod i lawr i 240 ac 800, sorry, dwi'n gwneud yn symsyn iawn, 220 a 820. Mae hynny'n golygu, os da ni am ysgoi codi'r tymheredd dros 1.5 neu 2 gradd, chydig iawn o flynyddoedd sydd yn erol. Rhyw 4 i 5 blynedd o fel da ni'n mynd rwan, a da ni wedi codi dros 1.5 gradd. Rhyw 8 i 10 blynedd da ni wedi codi dros 2 gradd. A wedyn da ni mewn sefyllfa anodd iawn. A cofiwch, mae hyn yn sobor o bwysig. Mae'r 2 gradd yma ar gyfartaledd rhwng y byd. Os da chi'n egr y ffigyrau, mae'r codiad dros y cefnforoedd yn llai nag ar y tir. Da ni bron i cyrraedd gradd ar y tir rwan. A mae'r codiad ger y pegynau yn llawer iawn mwy na'r codiad yn y trofannau. So yn y gogledd, yn ysod y gogledd Canada, ac yn lle fatha Svalbard, mae'r codiad yn barod yn 2 gradd. Right? Ac os da chi'n byw yn yr India, mae'r tymheredd ddiweddar yn Pakistan, a wedi gweithio lot yn Pakistan, a'n dweud bod y tymheredd fan'na wedi cyrraedd 50 gradd. Meddyliwch yn mynd allan i weithio os mae'n 50 gradd allan. Ond uffern, a da ni yn anwybyddu'r peth. Reit, dyna'r cefndir. Mae yna frys dychrynllyd, ac i gyrraedd y nod a i ni dorri ar allariadau niwan sy'n gwydyr o gwmpas 100% yn y blynyddoedd nesaf yma. Sori, fi di un slaid i ddweud. Dyma y slaid sydd yn dangos yn gry iawn y sefyllfa argyfyngus da ni yna fo. Dyma yr codiad sydd wedi bod yn allariadau carbon dioxide yn unig.
Does dim amser I drafod meithrin ac amaethyddiaeth a bethau fel yna, bod Jen yna, sy'n ddiddorol iawn I drafod o efo ferch barn. A dyma ni, da ni gwmpas 37 gaig y tunnell o asoriadau, just o losgi di hyn. Y mwy da ni'n oedi, y mwy serth mae'r cwymp yn gorfod bod, a llai o carbon dioxide sy'n ar ôl i'r plant ac i'n blant yn plant. So, da chi'n gallu gweld, fysa ni wedi dechrau ymateb diwedd y ganrif ddethau. So, di bod yn gymharol frwydd. Ond da ni wedi malu awyr am 20 flynedd. Dwi wedi bod yn siarad am hyn ers y 70au. Ac nes neb yn cymryd yn sylw. Ond dyna ni, dyna siawns bywyd ynde. Ond fysa ni wedi dechrau fama, fysa'n hawdd. Ond da ni wedi cario ymlaen a cario ymlaen, da ni wedi defnyddio am rations. A rwan does na'm ration ar ôl. Dyna'r sefyllfa da ni yna. Reit. Isio nodi un o ddau bethau rwan, ynglyn â sefyllfa da ni yna fo yma. A peth cyntaf I nodi, mae yna sôn nawr am trydan a trydan adnewyddol. Rhaid I ni gofio, mae trydan mon 20%, llai 50% yng Nghymru, dydy gwir, o'r hynny da ni defnyddio. A mae yng Nghymru rwan, mae hanner hwnna o ffynonellau adnewyddol. So, da chymod, rhaid I ni drafod nid jyst trydan, ond yr hynny sy'n cynnal yn bod da ni. A rhaid I ni drydaneiddio y gweddill mwyn lleihau ar poentroed carbon. So mae yna paradox yma, rhaid I ni hefyd, rhaid I ni gynnyrchu llawer iawn fwy o drydan adnewyddol, a rhaid I ni gynnyrchu fwy o drydan fel bod ni ddim yn llosgi tanwydd yn y car. Mae gen I gar allan yna Nissan Leaf, ond wrth gwrs, dal yn defnyddio ynni, ond dio ddim yn llosgi tanwydd. So, mae'r broblem yna I ystyried. A'r ail beth ydy, sydd yn anghyfforddus iawn I ni, po fwyaf cyfeithiol gyda chi ar y cyfan, a po fwyaf y cholesterol carbon chi. Dwi wedi dweud, mae'n ysgrif sy'n bod allan heddiw digwydd bod yn barn, os fysa Affrica yn hanneru bori I allyriadau carbon dioxide, diolch os! Dim gwahaniaeth. Ni di'r broblem. Ni cyfoethogion ni. Pan ni'n teimlo'n gyfoethog, ond ni, y ffordd ni o ddiw ydy'r broblem. So mae hwnna yn hollol dyngedfennol yn eistynu. Felly, ni sy'n gorfod lleihau yn hoel troed carbon. Yng Nghymru, mae'n hoel troed ni o gwmpas dipyn dros 10 tunnell y pen. A mae hwnna'n gorfod dod lawr I llai na tunnell y pen o fewn degaw. A mae rhywun yn meddwl, sut cyflog am hynny? Ond dyna'r ffigurau. Mae cyfartaledd y byd o gwmpas 6 I 7 tunnell y pen. Mae Australia yn 20 tunnell y pen. Ond diolch i'r drefn, mae merched Australia, a'r merched sydd wedi'i wneud o'n Australia, wedi troi y drefn yn erbyn y blaid oedd yn gwrthod cydnabod newid hinsawdd. A diolch yn awr I chi merched. Mae'n bwysig iawn bod hynny wedi digwydd. Ond y broblem ydy, da chi'n mynd gallu gweld hwn yn dda iawn, y pwynt o hwnna, y broblem ydy mae'n cyfundrefn I cynomau yn dibynnu ar prenwriaeth, a brynu a gwerthu a bob peth. A mae hynny gyd yn defnyddio hynny. So yna paradox dim, a dyma pam mae Llywodraeth a mor gyndyn o weithredu. Ar wahan I ffaith bod y lobby hefo tamwyn ffosor mor gryf, hefyd mae Llywodraeth am yn gwybod be wneud. Felly mae'n fyny ni yn y pen draw I wneud rhywbeth yn hynny'n fama. Wedyn be gallan ni wneud yn hynny? Wel, fel da ni gweld heddiw, gweithgareddau cymdeithasol a gwleidyddol yn bwysig. Newid polisia
Cymreig yn y cyfeithiad ni, wel yn Senedd ni rwan ynddo, ar lefel Gwynedd. Dwi'n anobeithiol Llundain, dwi'n gweld dim byd yn digwydd yn Llundain, tra mae Mr Boris Johnson yn arwain yn Llundain yn ddiwan gweledon i ddeitha dim byd digwydd. Mae wedi bod yn onest yn hynny hynny. Wedyn, pan da ni'n gweithredu, hynny fod yn pryniant be da ni'n brynu a ffordd da ni'n ymwneud yn hynny yn bwysig. A lle ein hoen troed cafon. Ti'n cael dweud gair bach, mae'n amser i bron ar ben yn ddyn a hynny. Mae eisiau ystyried yr elfenna yn yn hoen troed personol ni. Be sydd da ni? A mae yna ar y we lot o wybodaeth yn un a sydd i weithio allan y hoen troed cafon personol chi chi. Un o'r pethau sy'n awgrymu'n gry iawn i'r grŵp yma sy'n cyfarfod ydy bod ni'n cael y fath beth yn Gymraeg. Bod ni'n cael ffordd yn Gymraeg i bobl weithio allan i hoen troed cafon yn unig. Dwi wedi bod yn trafod o hogiau Cynarfon a Dylmei, ond ys yna byd i digwydd eto. Ond dyna beth eisiau gael o'n Gymraeg yn hawdd i bawb i ddeall. Be di'r elfen arall yn sydyn iawn? O cnesu gofod, ydy peth pwysig iawn, cnesu'n tai. A mae'n rhan broblem fawr y Wynedd am bod gymaint o'n tai ni'n gerig, a mae cerig yn colli gwres yn hawdd, ac hefyd fel o'i tu ni, bricsoled. A mae'r bricsoled yn colli, a mae roed yn nysu rhwng y brics yn Wynedd yn beth peryg iawn i wneud am bod y tymheredd mor wlyb, am bod y tywydd mor wlyb yma. Mae'n broblem. Mae yna waith wedi cael ei wneud, mae yna dynas campus iawn sydd wedi symud, mae'n gweld Francis Falker sydd wedi gwneud lot o waith ar hyn. Ond cynnesu. A mae cynnesu ar y cyfan yn dod o losgi tanwydd, naill, glo, neu olew, neu ddwy. A fath un yn losgi pren hefyd, mae'n gymharol bycha. Teithio. Mae hwn yn fras, mae 30% o'r ynni da ni yn reoli yn dod naill o'r cnesu'r gofod 30%, wedyn teithio 30%. Gwaith a pleser. A'r ei clasurol ydy pidiwch â fflio am ymchwilio i Dubai ysgol eich da. Mae hwnna yn gwbl anghyfrifol yn y man. Ond mae pawb yn teimlo bod nhw'n hawl i fynd am ei wyliau lle bynnag. Mae holl troed pan da chi'n fflio fel o'n i weithio yn De Affrica dwy waith y flwyddyn, pan holl troed hanesyddol ni yn effernol. Oedd yna gyfiawnhad i hynny yn enw gwyddoniaeth a helpu cymunedau Affrica? Dwi byth yn siŵr. A'r tacla da ni'n prynu a'r bwyd, mae bwyd yn bwg bawr yn ei hun. Mae bwyd ei hun ar y lafel fyd-eang, mae'r cadwyn fwyd yn gyfrifol am o leia 30% o holl allorion rhywun sy'n gwydyn. Yn rhannol carbon dioxide, yn rhannol methane, yn rhannol nitrous oxide. Wedyn, ag eto, da ni'n gorfod lleihau yn allorion i llai na un tunnell y pen, a da ni'n gorfod bwydo bobl y byd. Mae hwnna'n broblem hollol sylfaenol. A mae beth sy'n digwydd yn Ukraine rwan. Dwi'n gwybod faint o'n sy'n gwybod, da ni gyd yn gwybod am Ukraine, ond am dod o broblem yn Ukraine, mae'n cyfeillio ni ges i e-bost i'w wythnos nôl yn cywaith yn Faisalabad yn Pakistan, yn dweud bod y cnwd gwenith yn Pakistan wedi cael ei lleihau 30% oherwydd y gres mawr yn y Gwanwyn yn Pakistan. So, mae'r sefyllfa ar gyfyl am fod bwydo'r byd fewn y misoedd nesaf yma. A'r rhannol rhyfel a'r rhannol yn un a newid misoedd. Illad. Wedi sbel, wedi cael meddwl am ei eiliad, mae bob peth da ni'n neud yn ychwanegu at yn hoel troed. Wedyn, bwyswn i yn gofyn i bawb, mae modd
ar y we a mewn llyfrau, gweithio allan faint o ynni da ni'n defnyddio i bob un o'r elfa yma. Mae yna lot o dabla i weithio allan hynny. Dwi ddim yn mynd iddo fo rwan, mae'n amser i arben. Ond mae modd ac mae modd arben. Dwi am adael heina i chi yn y dyfodol, os da chi eisiau'r sleidiau yna, i weithio allan y hon trwy'r personol. Ond am gau, ti'n dweud dau beth. Fyswn ni yn hapus iawn os fysa chi gyd yn codi ac yn ystyried be gallwch chi wneud yn bersonol ac yn gymdeithasol, a hefyd y pwysau da chi'n gallu rhoi ar Llywodraeth Cymru. Dwi'n argymell yn gry iawn bod Cymru, fel ernest bod ni o ddifri, yn rwan yn lleihau y cyflymdra ar y traffer o 70 milltir yr awr i 60 milltir yr awr, ac ar bob ffordd arall yn Cymru 50 milltir yr awr. Fysa hynny ni hun yn lleihau yn hoesoedd carbon ni fel cenedl. A fysa'n dangos bod ni o ddifri. A fysa'n neb ddim gwaith allan. No-brainer yn y marn ni. A peth arall fysa ni'n ystyried, un o methiannau mawr y mywyd ni ydy goriad gwyrdd ar yr un. Pan o'n i hefo'r cyngor cefn wlad, oedd ar gynnig gynllun goriad gwyrdd ar yr un, fel bod y trafnidiaeth yn y parc yn llawer iawn mwy gwyrdd a, gan bwysig y par yma, bod y pentrefi o gwmpas y parc yn elwa ar yr ymwelwyr sy'n dod yma. Bod y system mwy cynaladwy. Ystyriwch ail feddwl am goriad gwyrdd ar yr un a'r perthynas rhwng y parc a'r trafnidiaeth fel mae rwan. Mae 90% o bobl sydd yn weld ar yr un yn dod yn ei ceir. Rhan o gynllun gwyrdd ar yr un oedd bod yna drena yn dod i Fangor ac wedyn bod y trafnidiaeth i'r bobl yna ddod am ei ddyn. Mae'n braf o bobl dod i'r fynyddoedd. Mae'n gwych o beth bod yn mwynhau. Ond pam mae pawb yn dod o dynifio yma? Mae rhaid ystyried sy'n hwnt i hynny a ffordd da ni'n symud ymlaen yn dyfodol. Diolch fawr i chi am wrando.